Udaniso. Intsimbi yesibhozo entloko. Ingaba usilungele isikolo? Ewe mama. Ndinayo ipensile, iphepha nezikere. Ndikulungele ukufunda. Masihambe, siza kuba semva exesheni. Molweni bantwana. Molo tishala. Ndicela uxolo ngokuba semva exesheni. Kulungile. Daniso. Ngena uhlale phantsi. Ingaba nikulungele ukufunda bantwana? Ewe. Ingaba ninazo iipensile? Ninalo iphepha? Ninazo izikere? Ngoku zobani unxantathu obomvu. Ngoku zobani isangqa esiluhlaza okwengca. Ngoku zobani isikwere esiluhlaza okwesibhakabhaka. Ngoku ningazisika iimilo ukuze nenze imifanekiso. Nenze kakuhle kakhulu. Owu, yakhala intsimbi. Lixesha lekhefu. Siza kubonana kamva. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.